Kawan-kawan, ini adalah burung kacer yang akan dikirim ke Aceh. Kita dari Toko Burung Alief Foena Medan. Kita bisa juga melayani burung untuk dikirim ke luar daerah. Inilah burung-burung kacer yang akan dikirim ke Aceh Pengiriman di Kabupaten Pidie. Mungkin jumlahnya 25 ekor. Nanti akan kita packing, kita kirim melalui lewat bus. Ini juga masih ada di sini. Yang diminta oleh kawan kita dari Aceh itu kacer betina, juga kacer rejak jantan. Ya, akan kita packing. Ini juga bisa menyediakan burung-burung kicau. Berapa ekor? 5. 10.
Paketnya bos. Nah ini mobilnya mau berangkat nanti.